dak Phumen Engti arong along komputer kulat kang pupon komsing komputer ko alang litum kulat kang pupon do lasi ladak ilitum Phumen Engti arat mate ladak ilitum Chandra Singh rong pi bakring arong penceng lok alang litum sitame pini dak ilitum kimi senawar sai dak dolo Phumen Engti arong along komputer kulat ladak xerox pen dang lok photo passport pen kamunai dang lok lapen dak photo frame kamunai last time do iltum family hoi photo chi uthai pen frame kachi monai dai photo pine nei kamunai dai bustami tum akhe lo dam nang nelo dak bang note chok lo computer tomsing computer ko dukan nang humri noi akulat nang humri noi ladak alang lilong do po ladak ilitum kinang sot ahormu charger pen chenglok headphone pen chenglok lapen sound box pen chenglok ladak kilong pon nawar side do lapen second hand mobile alang litum yong si mane ki en kang tung duk do pulo dang te ladak long ponji lapen dami pen lapen ador ki so pen ador ki jum an sitami long ponji lapen mane long ne det tangka ka be det pen pusitame alang li installment pusitame alang li ponji pusi ninje pon lasi ilitum ladak Phumen Engti arong pen chenglok pini bakring pen Chandra Singh rong pi pen chenglok ilitum ladak awar sai kembe do lasi alang litum anuti sitame nang humri sitame lasi pini la ponsi nang litum ma thengnu nang pachini dum kardong